kanggo lagu salajeng nama urang sangakeun langsung kanggo keluarga besar Papa Tongkoneng dihiburna ku Bapak Ulis Ahmad Buek Bule Jaya kairing mawaka mohon ku Ayah Denggol Bapak Judin Ibu Haja Erni terus ibu-ibu haji itu tuh lu golol deh urang ibingkeun Papa Tongkoneng sugan teh geus pindah kali itu ka Tangerang. Hayo laguna Papa Tongkoneng. Coba ya bujur gede-gede teh nimpangna Jadi anak katabrak MC. Sok jol cengkat wae nenggor nu kitu teh. Hayo laguna mak Papa Tongkoneng naik kana gala-gala. Terus naik ingat kayu bisia kumak-mak balik asih jalu bapak nak kamana manehna nu gawe urang nu panen jalu berang maju kalohon saudara papatong nu koneng eueuh penarigang ngageter jangjang nakeur ngagupayan pancen berwasiatan sore meonggo kaasa papatong nu koneng bertelur pos eter deui sayang ngeunah wae ningali aki-aki eta mah papatong nu koneng atuh tembong deui Haji Udin Darawolong Bos Haji Udin Darawolong di tepami Sor Polis Ahmad Buek kapayun papatong nu koneng atuh tembong deui lala Pak Abidin Papa Tong Mama Dini Darawolong bewara baturna Sor ragere iya Tina Karewe Pawakil kaca jembatan 2 Belandung Papasra kanu kawasan kiri kau ragere Tina Karewe Bos MR Ketua Pasukan Papa Tongkoneng kanu kawasan Polis Ahmad Buek berang maju kalah Polis maju anu mana Dai Mas ngageter jangjang naker ngagupayan pancieun perwasiatan iya ada ya sore Papa Tongkoneng meonggo kaasa ada ya bos modal kuranji nu bade ajat anu mana ada ya Papa Tongkoneng ada ya akena Indra anu bageus deui sayang iya pada ya Papa Tongkoneng mah Kang Laris papatong nu koneng atuh tembong deui apa nalusi aya dangol papatong koneng Bos Beras Bang Laris di tepami lalala Auli sama dua papatong nu koneng teu tembong deui papian anu mana aya lusi Bos Beras anu mana papasa anu kawasan Ari Abudi aya rageur Tina Karewe Bos MR Ketua Papa Tongkoneng anu mana berang maju kalohor Bos Udin anu mana
Polis Ahmad Bos Haji Udin Darawolong Hei sayang deui hei Mama Deni Darawolong dibayar sayang Mak Kiang Santang cenah hayang Kiang Santang Polis Ahmad Buek ngalang-langan pakidulan Garut ombak pasisir ketir dena waktu eta Abah Saeb sayang Abah Saeb kakarang gajah Abah Saeb los ka apa nalusi apa nalusi bos beras apa nalusi bos beras mantar cenah cek meja baheula aya nagara awakil degol sancang bakuan pajajaran katelah pawakil degol Prabu Siliwangi no jadi rajana pawakil degol papatong koni pawakil dengol papatong koni anu Aki Indra kamana Ki Indra leungit ngalang-alangan pakidulan Garut ombak pasicir waktu eta sayang kakarang gajah deui apa na aas nu bade hajan Bos Haji Udin cenah teu beja baheula aya nagara sanjang bakuan pajajaran katelang Prabu Siliwangi anu jadi raja sakti mandraguna hilang di leuwang eta sar pawak Polis Ahmad Buek kapayun tilang he di leuwang eta aya dengkol di serangan aya dangol papatong kone anu saya uluh kuat hebat cinta kuring ka manehna anggang ka alang sagara moal luntur ka ibunan moal kedah ka angiangan aya dangol cintaan ukur sayang aya di serangan Bapak Bos Haji Udin apa nalaskia kuring ayeuna angga lesmana masih kawas anu baheula apa nalusi bos pasalira kuring cinta moarek aya gantosna apa nalusi asih urang apa nalusi bos beras anu bager Polis Ahmad Buek adung kang iya hati emot we kasalira teu wale kabayang-bayang susah apa nalusi bos beras anu bager sok lipat rere dalam di kumaha Polis Ahmad Buek asih urang salamin Polis apa nalusi bos beras deui papatong cinta kuring ka manehna anggang alang sagara moal luntur ka ibuna sayang teh sarangan apa nalusi deui iya cinta kuring nu ayeuna masih kawan Polis Ahmad anu baheula asalnya kuring cinta moarek aya gantosna asih urang sama mila
Salik kalau salik. Kang Lurah ya di ikan bakar jati luhur. Aduh kang iya ngati anu ulang. Iya, Sangkul lipat riring dengan Ayah mari ukur. Iya, apa laki laman pokok. Nak emplengan Aduh. pinuk ke kemang harapan orang jalan bacaan dalam hukuman asih urang anu beda Apa saem ya ayah mah apa di saem. serangan Abah Saem Tah. cinta kuring ka manehna angga halang sagara waluntur kaibungan Abah Saem ukur saliwe Paulis amat di serangan Aulis Samadul Lala. adik kamu Bos emer mah. Babogohan di Bos Udin. Bapak Bos Haji Udin Darawala Adi Bos Mama Dini Darawala di sayang Apa napian? Mama Dini Darawala Ibu apa ini? tali apa nalusi Bos beras sayang Bos Udin. Mama Dini Darawala Bos Udin. Janta Darawala. Bapak Bos Haji Udin Darawala Oh mana Bos Udin. Daya serangan Abah Dangol Hanya tahun tuh. Komo alamu Bos Udin. Darawala. Komo Bos Haji Udin Anu mana Bos Haji Udin. Kosan dia tiang di derede Anu Bos Haji mana Udin. Darawala. Hanya tahun tuh. Akena Indra sayang nanti Apa napian? Bos Haji Udin Darawala anu banggi Tapi omat Apa napian? Bos Padu. Apa napian Bos beras sayang Apa napian? Apa napian Bos beras barung kadali Anu mana Paulis amat buruk. Paulis sama duit dibayar sayang Paulis amat. Paulis sama duit Bapak tonggoneng. Komo alamu Abuluk. Bapak tonggoneng. Bos Haji Udin anu mana Paulis amat. Bos Haji Udin Darawala Tonggoneng. Paulis amat. Panturan Buat. Mama Dini anu sayang Apa nalus? Apa nalusi? Apa nalusi? Apa nalusi? Apa nalusi heula? Apa nalusi? Bos beras. Apa nalusi? Kau nak cepat kaya macam menjual unta tapi kau sendiri malas nak usaha cerita sana Bos sini jengol. Bos jengol. anu sayang Apa nalusi? pantang depan mata ada saja cerita Pak Haji Udin sayang macam ular sawah bila dah tahu kau Bos beras. apa nak nanti anu bager apa nanti cerita zaman dulu papa dekade datang dia langga ayah bukan kepunyaannya cerita zaman sekarang yang guna duit orang apabila pajak kemenang lari lintah hukum kota mampu bayar suku apa Udin sayang yang semua kau sapu Kau biri-biri Kau sanggi Anu bager Kau sanggi sayang deh Anu bager deh Kau sanggi deh Rampongi sesemara Tirama panatian bos beras deh Rampongi sesemara Tirama panatian bos beras Baju di
Kau raja pakaian macam jual unta, tapi kau sendiri apa nak sayang. Bila dah tahu kau lari, kau temer papa tongkone sayang Pak Judin. Tampang depan mata ada saja cerita. Apa nak anggi dere dedi, apa nak anggi dere dedi. Bila dah tahu kau lari, bos anggi dere dedi, bos anggi. Cerita zaman dulu, kado di tangan dia laga ayam, bukan kepunyaannya. Cerita zaman sekarang goyang dunia duit orang, apabila pecat tempelan, hari ini tampukan, maka mampu bayar seku. Kalau mengalah tajam, kok kamayaman, belang kuku-kuku, bosang dede-dede, yang semua kau sapu. Karena biri-biri sudah dekat dari Jawa, mana kau lari bawa duit kemana? Laju-laju buang gembong ke senang, duitku beribu semua entah kemana. Bu Haji Erum sayang, Ibu Haji Erum, anu pagar deui Bu Haji Erum, Bapak Gede, Rampongi sesama, Bos Anggi, Bos Anggi, Rampongi sesama, film apa napian bos keras Pak Judin. Tiara menggamit kenangan zaman persekolahan. Tiara ku mimpi kita bersanding atas kayangan. Kau jauh meninding puncak menarangnya di Bos Anggi. Aduh sayang dei, Bos Anggi sayang, tapi aku hanya duduk keguling. Hidup tertekan Ibu Haji Rumding, Pak Judin. Jika bertemu aku begini, Pak Judin, bertubuh dan keringat memasang bumi di penjara tertutup. Bos Haji Udin hanya berteman sepi Bos Anggi. Bisakah Bos Anggi sayang kau menghargai cintaku yang suci Bos Anggi ini Bos Anggi. Oh tiara pedihnya, dapatkah kau merasakan Bos Anggi di? Oh tiara Bos Anggi pedihnya, dapatkah kau merasakan Bos Anggi di? Tiara menjamit kenangan zaman persekolahan. Bos Haji Saduti. Tiara ku mimpi kita bersanding atas kayangan. Bos Dayat Koranji. Seakan bisa ku sentuh peristiwa semalam Wakil kaca anu sayang deui. Apa nak? Tapi aku hanya duduk ke bumi. Hidup tertekan Bos Anggi dere dedi. Jika kau bertemu aku begini, berlumpur tubuh dan keringat membasah bumi. Bos Anggi dere dedi. Di penjara terkurung terus, hanya bertebangan sepi. Bisa ke Bos MR kau menghargai cintaku yang suci ini. Oh tiara apa napian
Bedinya penepian bos beras dapat aku merasakan penepian rian. Bos tiara penepian bos beras bedinya bos angin. Bos angin, bos angin dere sayang. Bos angin ini penepian ayah. Isu udah ngasari. Lo ngomongin bos angin. Kuring ini kadepun Buddha Marwah Ninyo kopi apa napian bos berarti Jadi upina kursi Ngamparkan udut Jengnya kopi Maju dia Askuri ngaregot kopi Sakolebat Asal mimpi Ari mama iyo Jadi ingat kamantan Jadi ingat kamantan Aduh ingat kamantan Bos Abidin Kebatong koneng Dimana mimitina Ujuk-ujuk ingat mantan Manis Purwakarta Taidan Walurkan apa napian bos berhasil Bos MR Sakoleban Nabayang Kebatong koneng Bos MR Bos MRD Ketua Pematang Koneng Pak Haji Udin Kebatong koneng Pak Haji Udin Kedara Wolong Kebatong koneng Bos Haji Udin Bungaku Bos Haji Udin Kebatong koneng Bos MR Ketua Pematang Koneng di Omah Neneng Bunga bunga puja Bunga dahlia Kebatong koneng Omah Kau Neneng bunga kesayangan Kau bunga dahlia Dara Wolong Omah Neneng Dini Bunga dan cantik menawan Menjadi sebutan Sungguh indah di taman kerinduan Banyak bunga yang molek Tak semolek dahlia Apa napian bos berarti Apa napian? Datanglah ku menghampirinya Menghisap sari bunga dahlia Bunga di taman Kini layu di tangan Kumbang tiang Dah belang kasihan Bunga pun malu-malu menunduk Pucat warnanya Bunga pun malu-malu bersedih Sesali dirinya Penantian bos berarti Layulah sudah bunga impian Layulah sudah bunga impian Bunga kuda liang Apa napian bos beras Duhai bunga pujaan Kau bunga dahlia Aulis amad bulet Anu sayang deui Aulis amad deui Kepada Hajar Oh bunga Aulis aman bulet deui Bapak Nadi Dahlia aulis amad Mama Jawi Mama Nadi Datanglah kumbang menghampirinya Menghisap sari bunga dahlia Bunga di taman Kini layu di tangan Kumbang tiada berlas kasihan Bunga pun malu-malu merunduk Pucat warnanya Bunga pun malu-malu bersedih Sesali dirinya Layulah sudah bunga dahlia Layulah sudah bunga dahlia Bungaku dahlia Pak Haji Sadut Bunga bunga pujaan Kau bunga dahlia Bunga kesayangan Paulis amat sayang Bunga cantik menawan Menjadi rebutan Sungguh indah di taman Paulis amat sayang Paulis amat sayang Pak Haji Udin deui Pak Haji Udin deui Pak Zaman Datanglah kumbang menghampirinya Menghisap sari bunga dahlia Bunga di taman Kini layu di tangan Kumbang tiada berlas kasihan Buat Haji Udin Dara Wolong
Bunga pun malu-malu menunduk pucat warnanya. Bunga pun malu-malu bersedih sesali dirinya. Bos Hajiudin darah wolong deui. Ayolah sudah bunga impian Bos Hajiudin darah wolong. Ayolah sudah bunga impian bunga ku dahlia Bos Hajiudin.